your mark. Elis Pitton, 1:05:05 per aggiudicarsi la serie 11 100 stile ragazze, alla partenza la numero 10. Guarda che la corsia 3 parte col cartellino.